Romabii awolo, yitso 9, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi kuku ni ji 18. Nyɔŋmɔ kɛ emaŋ ni ehala lɛ. Miiwie anɔkwale yɛ Kristo mli. Mimaleee, ni mihe nilee hu miiye mi odase yɛ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ lɛ mli, akɛ miye ŋkɔmɔ babaoo, ni mitsui yeɔ daa. Ejaakɛ mina ni kulɛ ajie mi yɛ Kristo he akɛ musumɔ yɛ minyɛmimɛi ni ji miwekumɛi yɛ heloo gbɛfaŋ lɛ ahewɔ. Amɛji Israelbii lɛ, ni amɛnɔ ji bitsɔmɔ lɛ, kɛ anunyam lɛ, kɛ kpaŋmɔi lɛ, kɛ mlahamɔ lɛ, kɛ jamɔ lɛ, kɛ shiwoi lɛ. Amɛnɔ ji tsɛmɛi lɛ, ni amɛmli hu Kristo tete jɛ yɛ heloo gbɛfaŋ lɛ. Lɛ ji nii fiaa nɔ Nyɔŋmɔ ni ajɔɔ lɛ kɛyashiɔ naanɔ lɛ. Amen. Shi jeee akɛ Nyɔŋmɔ wiemɔ lɛ efee yaka. Ejaakɛ jeee mɛi ni jɛ Israel mli lɛ fɛɛ ji Israel musuŋbii. Ni asaŋ jeee akɛ ni Abraham shwiei ji amɛ hewɔ lɛ, bii ji amɛ fɛɛ. Shi moŋ mɛi ni jɛ Isak mli lɛ, aaatsɛ amɛ oshwiei. No ji akɛ, jeee heloo naa bii lɛ ji Nyɔŋmɔ bii, shi shiwoo naa bii lɛ moŋ abuɔ akɛ oshwiei. Ejaakɛ shiwoo wiemɔ lɛ nɛ: Kwɔ sɛɛ agbɔ benɛ lɛ maba, ni Sara aaana binuu. Shi jeee enɛ kɛkɛ, shi moŋ wɔtsɛ Isak kome lɛ nɔŋŋ Rebeka kɛna musu. Shi beni anako afɔ bii lɛ, ni amɛsaa amɛfeko nɔ kpakpa ko loo nɔ fɔŋ ko lɛ, bɔ ni afee ni Nyɔŋmɔ yiŋtoo ni akɛhalaa mɔ lɛ ama shi, ni ekajɛ nitsumɔi amli, shi moŋ ejɛ mɔ ni tsɛɔ mɔ lɛ. Akɛɛ Rebeka akɛ, onukpa lɛ baasɔmɔ gbekɛ lɛ, tamɔ bɔ ni aŋma akɛ, Yakob lɛ, misumɔ lɛ, shi Esau lɛ, minyɛlɛ lɛ. Belɛ te wɔɔkɛɛ tɛŋŋ? Ani Nyɔŋmɔ yeɔ sane ko ni ejaaa? Dabida. Ejaakɛ ekɛɛ Mose akɛ, mɔ ni minaa lɛ mɔbɔ lɛ, lɛ nɔŋŋ mɔbɔ mibaana, ni mɔ ni mimusuŋ tsɔɔ mi haa lɛ lɛ, lɛ nɔŋŋ mimusuŋ aaatsɔ mi aha. No hewɔ lɛ, agbɛnɛ jeee mɔ ko suɔmɔ loo emɔdɛŋbɔɔ naa ni, shi moŋ Nyɔŋmɔ mɔbɔnalɛ naa ni. Ejaakɛ ŋmalɛ lɛ kɛɛ Farao akɛ, enɛ nɔŋŋ hewɔ mitee bo shi, koni majie mihewalɛ kpo kɛtsɔ onɔ, koni atsi migbɛi ta yɛ shikpɔŋ lɛ fɛɛ nɔ. Belɛ no hewɔ lɛ, mɔ ni esumɔɔ akɛ ena lɛ mɔbɔ lɛ, enaa lɛ mɔbɔ. Ni kɛ esumɔɔ akɛ ewaje mɔ ko tsui lɛ, ewajeɔ. Kɛjɛ kuku ni ji 19 kɛyashi 29. Nyɔŋmɔ mlifu kɛ emɔbɔnalɛ. Shi agbɛnɛ ooobi akɛ, belɛ mɛɛba Nyɔŋmɔ shwaa mɔ mɔ? Ejaakɛ namɔ aaanyɛ eyiŋtoo naa aku? Shi bo gbɔmɔ, namɔ ji bo ni okɛ Nyɔŋmɔ kaneɔ? Ani nɔ ni ashɔ lɛ aaabi mɔ ni shɔ lɛ lɛ akɛ, mɛɛba oshɔ mi nɛkɛ? Aloo gbɛshɔlɔ bɛ hegbɛ yɛ su lɛ nɔ, akɛ ekɛ su ni akpɔtɔ kome lɛ nɔŋŋ eko aaashɔ nɔ ko ni yɔɔ nyam, ni ekɛ eko hu aaashɔ nɔ ko ni bɛ nyam? Shi kɛ Nyɔŋmɔ miisumɔ akɛ ejie emlifu kpo etsɔɔ, ni eha ale ehe ni wa lɛ, ni kɛlɛ eŋmɛɔ etsui shi babaoo ehiɛɔ mlifu nii ni sa fitemɔ lɛ, bɔ ni afee ni eha ale enunyam falɛ hu yɛ emɔbɔnalɛ nii ni esaa eto eha enunyam lɛ anɔ lɛ, mɛni obaakɛɛ? Shi nakai etsɛ wɔ hu, jeee mɛi ni jɛ Yudafoi ateŋ lɛ kɛkɛ, shi mɛi ni jɛ jeŋmaji ateŋ lɛ hu, tamɔ bɔ ni ekɛɛ yɛ Hosea wolo lɛ mli akɛ, matsɛ mɛi ni jeee mimaŋ lɛ akɛ mimaŋ, kɛ mɔ ni asumɔɔɔ lɛ lɛ akɛ mɔ ni asumɔɔ lɛ. Ni aaaba mli akɛ, he ni akɛɛ amɛ yɛ akɛ, jeee mimaŋ ji nyɛ lɛ, jɛi nɔŋŋ aaatsɛ amɛ Nyɔŋmɔ hiɛkãalɔ lɛ bii yɛ. Shi Yesaia bo yɛ Israel he akɛ, kɛ Israelbii lɛ ayibɔ tamɔ ŋshɔnaa shia lɛ, mɛi fioo ni baashwɛ lɛ yiwala aaahere. Ejaakɛ Nyɔŋmɔ aaatsu ewiemɔ lɛ he nii kuku egbe naa pɛpɛɛpɛ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, Ni tamɔ bɔ ni Yesaia ekɛɛ eto momo lɛ akɛ, eji tai a-Nuŋtsɔ lɛ eshwɛɛɛ shwiei ko ehaaa wɔ kulɛ, wɔtsɔmɔ tamɔ Sodom, ni wɔfee tamɔ Gomora pɛ. Kɛjɛ kuku ni ji 30 kɛyashi 33. Israel nine shɛɛɛ jalɛ nɔ. Belɛ te wɔɔkɛɛ tɛŋŋ? Akɛ jeŋmajiaŋbii ni ediii jalɛ sɛɛ lɛ ena jalɛ ni ji jalɛ ni jɛ hemɔkɛyeli mli lɛ. Shi Israel moŋ ni diɔ jalɛ ni jɛ mla mli lɛ sɛɛ lɛ, enine shɛɛɛ nɔ. Mɛɛ hewɔ ni? Ejaakɛ amɛtsɔɔɔ hemɔkɛyeli nɔ amɛtaoɔ, shi moŋ tamɔ mɛi ni tsɔɔ nitsumɔi amɛtaoɔ. Ejaakɛ amɛtɛrɛtɛmɔ tɛ lɛ, tamɔ bɔ ni aŋma lɛ akɛ, Naa, mikɛ tɛmɔ tɛ kɛ nanetɔtɔmɔ tɛsaa ko miima shi yɛ Zion, ni mɔ fɛɛ mɔ ni heɔ enɔ eyeɔ lɛ, ehiɛ gboŋ. Hallelujah. Romabii awolo, yitso 10, klɛŋklɛŋ kukuji 4. Anyɛmimɛi, nɔ ni mitsui shweɔ kɛ fai ni mikpaa Nyɔŋmɔ mihaa Israel ji akɛ ahere amɛyiwala. Ejaakɛ miiye amɛhe odase akɛ amɛhiɛ dɔɔ yɛ Nyɔŋmɔ he moŋ, shi jeee nilee naa. Ejaakɛ amɛleee Nyɔŋmɔ jalɛ lɛ, shi amɛ diɛŋtsɛ amɛjalɛ moŋ amɛtaoɔ amɛkɛma shi. Hewɔ lɛ amɛbaaa amɛhe shi amɛhaaa Nyɔŋmɔ jalɛ lɛ. Ejaakɛ Kristo ji mla lɛ naagbee, ni lɛ ji jalɛ ha mɔ fɛɛ mɔ ni heɔ yeɔ lɛ. Kɛjɛ kuku ni ji 5 kɛyashi 21. Yiwalaheremɔ yɛ ha mɛi fɛɛ. Ejaakɛ Mose ŋma yɛ jalɛ ni jɛ mla mli lɛ he akɛ, gbɔmɔ ni yeɔ enɛɛmɛi anɔ lɛ yi aaana wala yɛ mli. Shi bɔ ni jalɛ ni jɛ hemɔkɛyeli mli lɛ kɛɔ nɛ: Kaakɛɛ yɛ otsui mli akɛ, Namɔ aaakwɔ kɛaatee ŋwɛi? No ji, koni eyaŋɔ Kristo kɛkpeleke shi. Aloo, namɔ aaakpeleke shi kɛaatee bu kwɔŋkwɔŋ lɛ mli? No ji, koni eyaŋɔ Kristo kɛjɛ gbohii ateŋ kɛba. Shi moŋ te ekɛɔ tɛŋŋ? Bɛŋkɛmɔ wiemɔ lɛ ebɛŋkɛ bo yɛ odaaŋ mli kɛ otsui mli fɛɛ. No ji hemɔkɛyeli wiemɔ lɛ ni wɔshiɛɔ lɛ. Shi kɛji okɛ onaabu jaje akɛ Yesu ji Nuŋtsɔ lɛ, ni ohe oye yɛ otsui mli akɛ Nyɔŋmɔ tee lɛ shi kɛjɛ gbohii ateŋ lɛ, aaahere oyiwala. Ejaakɛ tsui akɛheɔ ayeɔ kɛshɛɔ jalɛ he, ni naabu akɛjajeɔ kɛshɛɔ yiwalaheremɔ he. Ejaakɛ ŋmalɛ lɛ kɛɔ akɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni heɔ enɔ yeɔ lɛ, ehiɛ gboŋ. Ejaakɛ srɔto ko bɛ Yudanyo kɛ Helanyo teŋ. Ejaakɛ Nuŋtsɔ kome amɛ fɛɛ amɛyɔɔ, ni niiatsɛ hu ji lɛ ha mɛi fɛɛ ni boɔ tsɛɔ lɛ lɛ. Ejaakɛ mɔ fɛɛ mɔ ni aaabo atsɛ Nuŋtsɔ lɛ gbɛi lɛ, aaahere eyiwala. Shi te aaafee tɛŋŋ ni amɛaabo amɛtsɛ mɔ ni amɛheko lɛ amɛyeko lɛ hu? Ni te aaafee tɛŋŋ ni amɛaahe mɔ ni amɛnuko ehe sane lɛ amɛye hu? Ni asaŋ te aaafee tɛŋŋ ni amɛaanu kɛ shiɛlɔ ko bɛ lɛ? Ni te aaafee tɛŋŋ ni amɛaashiɛ kɛ atsuko amɛ lɛ? Tamɔ bɔ ni aŋma akɛ, kwɛ bɔ ni sanekpakpa shiɛlɔi ni shiɛɔ nikpakpai lɛ anaji yɔɔ fɛo ha. Shi kɛlɛ, jeee mɛi fɛɛ bo sanekpakpa lɛ toi. Ejaakɛ Yesaia kɛɔ akɛ, Nuŋtsɔ, namɔ ehe wɔsane lɛ eye? Belɛ hemɔkɛyeli lɛ, sane toiboo mli ejɛɔ, ni sane toiboo hu tsɔɔ Nyɔŋmɔ wiemɔ lɛ nɔ kɛbaa. Shi miibi akɛ, aso nu amɛnuuu? Anɔkwale mli lɛ amɛnu, tamɔ bɔ ni ŋmalɛ lɛ kɛɔ akɛ, amɛgbɛi ejije kɛtee shikpɔŋ muu lɛ fɛɛ nɔ, ni amɛwiemɔi lɛ eshɛ jeŋ naagbee hei lɛ. Shi miibi hu akɛ, aso lɛ Israel leee? Mose etsɔ hiɛ ekɛɛ akɛ, maha nyɛye maŋ ni jeee maŋ ko he awuŋã, ni mikɛ maŋ ko ni leee nɔ ko aaawo nyɛmli la. Yesaia kɛ ekãa kɛɛ, miha mɛi ni taoɔ mi lɛ na mi, ni mijie mihe kpo mitsɔɔ mɛi ni biko mi shi lɛ. Shi Israel lɛ, ekɛɛ amɛ akɛ, daa jenamɔ migbɛɔ minijiaŋ mihaa maŋ toigbolɔi kɛ sane naa jielɔi lɛ. Hallelujah.